Pagb la rapa yãmb sẽn get tõnd wakat kãngã tõnd na n pʋʋsa yãmb bark kosgo tɩ tõnd wakata le taame yãmb la sẽn ges yaa laafɩ sor émission wã wakat taame tɩ le paam taaba na n zĩnd sõse n sagl taaba tɩ b yeelame laafɩ la bũmbu b yeelame tɩ fo sã n kẽ bãada yenda yeele yẽ wa n gẽ log tɩ riira tɩ neb wa n na n ges yẽ sẽn get bãmb dãmbã sẽn kẽ wã yaa wa b n zãad bũmb ninã wã ka tõe n gombe yẽ sẽn gẽ n be bãagã pʋgẽ wã tɩ bãmba wa n na n ges yẽ wã yẽ sẽn ges log nina b sẽn tara yẽ sẽn tara fãa lebga zaalem donc rẽ yĩnga d tagsdame tɩ sã wa yetɩ laafɩ sore segdame tɩ ned kã fãa bao n bãngẽ yaa sobg la segd n dɩke n paam laafɩ wã tɩ bala laafɩ la bũmba fãa zãnga yẽgre tõe n tara ligdi n ka tõe n dɩ ye tõe n tara ro-sõngo ka tõe n paam n gãane. Yaa sɩda. Yãmb ka ne sɩda donc laafɩ wã la bũmba fãa. Yaa woto. Nina yaa nong soaba n ka tara ligdi hal n kẽnd n pũisd t'a a sũurã noomã tɩ hal ka nana ye. Tɩ zamaana. Zamaana yaa sõma yãmb ka ne sɩda donc rẽ yĩnga laafɩ sora segdame tɩ yãmb dɩka n maane émission n dɩka n maane sõsga n dɩka n maane bũmba fãa n kelgd ne tɩ sãn tar saglsme d tõe n saglame tɩ bala tõnd tagsdame tɩ ka la ka bãngã na n wa pakame tɩ yãmb me tõog n mim n kẽ n me tags yãmb sẽn tagsda baa ka rũnã me yĩndaare d na n maana la woto rẽ yĩnga tõnd sõs n taga b zoe n be rog n ka d na n kõb la sore tɩ b togs b yʋʋr la sõndre baa yãmb sã n da mi b yeelame tɩ wẽn-pẽneg n kʋʋd wa fo ka woto. Rẽnd yaa maam la laafɩ sora taoor soaba. Yaa sɩda. N boond tɩ Abdul Hafiz Bande wala mam tʋʋmda yaa tɩ pʋgã yaa ne tɩɩsã a yẽga a vãado a pesdo a biisi bũmb sẽn yaa yõod buud fãa sẽn tõe n kẽ ãdem-biisã wɛɛngẽ tɩ yaa naturɛl yaa yẽla mam tʋʋmdã tagsame tɩ ne wʋsg zoe n miimã. Yaa sɩda. Wala sã yetɩ laafɩ sore ka le baood sokre la yãmb sẽn sokã yaa tɩ le tɩ m gom n paam. Yaa woto bala. Voilà, donc yaa wotone. D'accord, donc d miime tɩ yãmb sẽn kẽnda bɩ ka tõe me tɩ baoob ka bao ye. Yaa sɩda. Bala baoob yaa baoobo. Yaa woto. Bala laafɩ bã-paalame n kẽeda. Yaa woto. Yãmb ka ne sɩda donc segdame tɩ baoobã me baoodẽ. Yaa woto. Bɩ sẽn doga bii fãa yãmb tagsdame n ges bã-kãngã d na n maana wãna na n naaga bõe a tõe n diga yãmb taoorã bala. Yaa sɩda. Tõe n naaga bõe tɩ paam n manegɛ na n naaga bõe tɩ paam manegɛ. Yaa woto. Tɩ be yẽ pʋgẽ yaa bã-paal la yimã masã tɩ b gomda goama bɩ ka woto la a yɩ yãmb sãn tõe n goma ne to ne bilfu bala d mime tɩ yãmb me pʋgdame sã n yaa laafɩ wã wɛɛngẽ yẽ. Yaa sɩda. Kɛrbe yãmb me. Yaa woto. Yãmb me baood n na n bãnga. Rẽnd bon yaa bã paal ning sẽn yɩ tɩ boond tɩ corona wala yãmb dat n soka. Yaa yẽ bala. Ok yel ka be sã ne coronavirus b sẽn n découvre a Chine bala yaa Chine la b sẽn a sɩng nebã yõgbo tɩ yaoog n na n sẽeg n kẽ dũni wã tẽms sẽn ta pisi rũnã t'a tẽms pisi la a sẽn n kẽ wã bɩ pisi la zaka donc la a bãaga wotone wã a yaa bãaga sã yetɩ corona wã ne latin wã bãngrã rat n yeelame tɩ pugla la d yeelame tɩ virus rãmb da sɩng n yi hal sẽn kaoose n wẽn coronavirus quoi voilà hal 2002 b yẽ a bilgri 2012 b yẽ bilgri la 2019 a décembre b sẽn leb n yẽ a paal masã bala b sẽn dag n yẽb rãmbã rat tɩ yaa microbe rãmba sẽn tigim taab n kell n wẽn taaba n tʋm mem tʋʋmde tɩ b tʋʋmdã yaa appareil respiratoire la b attaqueda la tɩ yeelame tɩ vʋʋsmã appareil wã la b sẽn attaqueda la a yaa wa pugl quoi a forma yaa wa pugla yẽ la b sẽn kell n pʋda tɩ coronavirus la bãngdbã tagsame tɩ ka a yʋʋra la woto ye bãngdbã na n gẽesda yʋʋre n na n kõ menga voilà. Ka na n bao mensa yaa yʋʋr la b na n bão. Non bãag sã n wa woto yaa sã wa tɩ pʋgã pʋgẽ la bãngrã pʋga b modgdame n bao yʋʋr n kõ wa palu b sẽn kõ yʋʋr tɩ yaa palu tɩ b miime n na yɩl n tɩ b tõoge maîtrise bãagã rẽnd yãmb deng n mi bãagã yaoog n tõog n maîtrise. Yaa woto. Donc yaa yĩng la b sẽn dat n bao yʋʋr n kõ la b bao vaccin n na n tõoge tɩ yaa prévention tɩ nebã tõe n tɩg n vacciner. Tɩ bãagrã wã tõog n yõk kɔa la b tõoge n kẽ be n gese Wẽnnaam sõogrã poore, b na n paama tɩɩm n tõog n neutralise maagã bɩ. Yãmb mim tɩ pĩnã yɛl zĩnga sẽn yɩɩd coronavirus woto no wala n moonda soab tɩ bi wã rougeole dãmba, hal tɩ sãn da kẽ tẽng bɩ a kell n varg kambã. Zãnga. Tɩ n kell n kẽ wa sak n kʋ wa ne tusa wãna, wala b tõog maîtrise yẽ Wẽnnaam sõgrã poore. Yãmb mim tɩ neb me n be tɩ b be a jour daar fãa, bãag buud sẽn yik n na n nams nebã, bãmb me be sor zug bala n na yɩl n tõoge n élimine bãagã t'a ra kẽng taoore. Ned bãmb dãmbã sẽn zĩ wã, bãag sẽn yi paal buudã fãa, bãmb me na n tõogame n modge t'a sɛɛbo. Yãmb pa yẽ sãn ka sẽn mik tɩ wa bãag sẽn be tɩ fo sãn dat n modg t'a sɛ, a tɩ n tũs yõor kɔa. Wala wakat ninga yãmb mim tɩ sẽ Gabon bãngda ye n dag n découvre sida wa traitement n nan ka kaoos ye. Bon, yaa hôtel pʋg la b yẽ t'a ki le 4 février wa masã, wala tɩ b ka mi sabab ning sẽn koɛɛ wa ye. Voilà, donc a ra rʋga 1947. Donc recherche a tara limite rãmba ya tɩ dũni wã sẽn tɩg woto a yɛla me yaa wʋsg kɔa. Fo me tõe wa tɩ maan recherche ning tɩ kẽ zĩig ninga mik yaa yelle bʋga segd n kẽ be kɔa. Donc la coronavirus sẽn yi wã, bãngdbã sɩd tigma taab n na n modge n gese n menes bãn-kãngã n dũni wã zugu. Yãmb sãn gese tɩ m wʋsg fãa bee recherche zug rũnnã la b be prévention rãmba, b be tʋʋm zug bala n na yɩl n tõoge n découvre bãagã meng n bãnga yaa bõe. La pour l'instant b sẽn na n bãnge, b yeelame tɩ bãagã b tagsdame tɩ yaa bõnna we-rũmsã, we-rũmsã n wa ne bãagã wa ne. Yãmb mim tɩ Chinois n ba yaa neb sẽn dɩt rɩɩbo. Bon, b tagsame tɩ b yaa yõsga wala vɩɩmã noogã n tɩg n be vɩɩgẽ kɔa, bõe yĩnga b tõeme n dɩk wa bõn-vɩɩg woto n dɛɛ vɩɩga bõn-vɩɩlle. Yãmb mi tɩ yõome yaa rabeem. Tõnd Afrika ned ka na n sak n maana d tagsame tɩ nasaar tẽms wʋsg me ned ka na n sak n maana ye. Chine neb tõeme n dɩk waafo n ta woto n kell tɩ waafa vɩ tɩ b gãda tɩrg woto bala n kell n kãsga t'a vɩɩmã kell n ki a zɩɩmã kii vɛɛr pʋga tɩ b rɩk n yũ, tɩ bãmb me tags tɩ yaa wa raoodo bɩ yaa wa tɩ pʋgẽ bãmb me mis yaa bũn ning kɔa. La masã wã b tagsame tɩ yaa we-rũms ning sẽn be koomã pʋgã n wa ne bãn-kãnga coronavirus. Wala yãmb yĩm tɩ Chine neb tõeme n yõg zĩm vɩɩs bala n ning wala bõn pʋga, n ning wala lɔk pʋg bala n zĩ yãkr zĩmã vɩɩse tɩ pibdba tɩ b wãbd n bala ay tɩ yel ka ye sã ne bãmba a woto. Wala bõnna b le tagsame me tɩ bõnna sẽn boonda soab tɩ bõnda wa, adem yĩmã yʋʋre zãnga wa zãmsã b yõgda la be n dɩta vɩɩse ges zãnga fo na n dɛɛla vɩɩ wãn wãna. Zãnga n dʋʋt n waad na. Menga n dʋʋt n waad na menga. Donc bãngdb sã na tagsame tɩ yaa yẽ wã ne bãagã, sã ne me tagsame tɩ yaa koomã pʋga b sẽn n yõgd bɩyood ning beene n dɩtẽ wã n wa ne bãagã, parce que bõe yĩng la b n tags woto wã? B tagsame tɩ bãagã sɩngrã neb ning fãa virus sẽn paama b ra talla tõk ne raa ninga sẽn yaa Chine bõnna koomã tɩɩdã b sẽn wat n koosd zĩig ninga, b sẽn maan pɛsã n yõgd beoodã wat n koosd zĩig ninga, b sẽn examine nebã mikame tɩ ned fãa talla tõk ne ra-kãnga. Yẽ la b n tags tɩ bãagã yii beo. Yãmb pa ne masã rẽ kɩtame tɩ bãn-kãnga ninsaal fãa na n zãaga meng ne rɩ-yoodã. Rɩ-yoodã n tõe, wala parce que gomda fãa ne tɩ nebã bãnge bõe wã ne bãagã la bõe n tõe tɩ bãagã sɛ la bõe n tõe t'a ka wa. Voilà, donc rɩ-yoodã nebã na n modgame n dogd rɩɩbã n dɩtẽ la bas yel rat n maan bũmb ned sẽn nan ka wʋm la a ka yẽ la neb sẽn fo ka le yaa yell kɔa fo na n wa créer la yel ning sẽn na n kɩdg n nams fo menga. Donc fo sãn wẽneg f taabã bala m tagsame tɩ bũmb ka maan kɔa. Donc yaa rẽ n kɩte bãagã sãn yõk neda a takda a fulun-fuudã n ning fulun-fuudã pʋg koom, yaa woto la bãagã tʋʋmde a ningda fulun-fuudã pʋg koom. A tõe me kɩta soabã ka le tõe n vʋʋse tɩ lebg sɛsga, a tõe n bul n wẽoog a sĩ wã hal tɩ a tõe n tũ ne soabã yõore. Yãmb mim t'a sẽn yikã a sẽn zoe n kõ nebã a wʋsgo, b sẽn yãk milliard dãmba n kẽes a pʋgẽ, yaa milliard dãmb sẽn da tõe tɩ sã wa rɩtl bɩ sek dũni wã zãnga la sẽn. N kẽ wã pʋgẽ tɩ b nan ka me sẽn na n yɛls raar ninga, b nan ka me sẽn na n sɛ raar ning ye. Parce que yaa sɩnga Chine pʋgẽ wã la rũnã yaa mikame t'a lomsa tẽmse n ta tẽms pisi la zaka la a sẽn kẽ dũni wã zugu. Donc la sã tẽ bɛd-bɛdã sẽn tar pãnga n bõ mam tara bõndo fo sã n yi wa Chine n wa, b examine fo n ges-gese sẽn yaa to-to la b sẽn yɛɛsdã yaa bãn-kãngã na wa tɩ kẽ tẽms ning ka tar pãnga. A sãn kẽ be yaa danger wʋsg kɔa, yaa danger wʋsgo. Donc ned fãa rɩɩbã a na n modgame n zãag a meng ne rɩ-yoodo tɩ bala b tagsame tɩ yaa rɩ-yoodã wã ne bõe bãn-kãngã ne ned fãa na n gũusa a menga ne yel-yaalse yãmb pa ne. Bala yɛla yaa wʋsg vɩɩmã pʋgẽ nebã sẽn yik n kree tɩ yaa yel-paala tɩ tõe n wa namsba tẽ tɩ yaa nin-pukur kɔa wa rɩk bũmb n dɩ tɩ vɩɩg yaa a nin-pukur bee yaa sũ-keelem kɔa. Voilà, donc b tagsame tɩ yaa yẽ wã ne bãagã, b tagsame tɩ hal n tɩ tãag bi-pɛɛlg meng la bãagã yõkre coronavirus a yõka bi-pɛɛlga n ka yɩɩd kiuugã yoobe. Bon, donc na ka paal b sẽn na n détecte tɩ kɩt b na n examine n getẽ yaa maa wã la tũ n yõka bɩ bɩ a longa la a ma wã rogmã wakat bɩ yaa a sẽn tara ma wã t'a ma wã vʋʋsdẽ wã la yõk biigã. Donc b na bon tõe me n ka tara baaba wã kɔa. Donc yaa ma wã la b na examine na n gese n bãng bãagã meng sorsã sẽn yi zĩig ninga ne tɩ b tõog stopa yãmb pa ne la sẽn tɩ yõgd n yɩɩdã yaa raopa la virus meng sẽn attaque n yɩɩdã yãmb pa ne yaa neb sẽn ta yʋʋm 94 tɩ tã yʋʋm 94 bãmb la a sẽn zoe n kʋʋsg n yɩɩdã kɔa. Wala la a sẽn yõg nebã n yaa wʋsgo ba yãmb sã na n gese a kʋʋlg to la yembr menga sẽn zems yʋʋm 34. Wala bãmb me sẽn n yik n na n zab ne bãagã tɩ yõsge t'a kell n yõk yẽnda la tɩ yeelame tɩ pipi wã nebã yiib la a sẽn deng n yõkã a sẽn yõka a soab pipi wã yẽ rag n yaa bi-kãseng t'a yʋʋm 69. Bon, yẽ ning wã a wẽneg n kʋʋ yẽnda ned a yembrã yẽnda soabã yaa ned sẽn dag n zems yʋʋm 93 wotone tɩ b tolg n ninga yẽ gaz menga n t'a tõog n vʋʋs ne gaazã baoosgo a ka tõog échappé kiime. Donc kɩdame tɩ bãagã wotone wã a yaa danger wʋsgo. Bon, sã ne sẽn get tɩ tɩpgã yel dũni wã zãnga bãmb yeelame t'a nan ka épidémie ye, b nan ka tõe n yetɩ yaa épidémie ye la a ka naana ye. Rẽ kɩtame tɩ bãn-kãnga a rata gũusgu fo sã na tɩ kẽ ges ned sẽn yaa bãad n tar bãn-kãnga rẽnd tɩ fo maane masg f menga zãng n lud yẽ wã ne nina ne log tɛɛmã masg rãmbã n yaoog n tõog n kẽ ges bãadã. Donc ned sãn le yi va-yaas n wa yaa ra sẽn 14 la b geta ese bãagã tara la n bɩ ka tara a soabã sã n leb n yii wa Chine tɩ a wa yik wa kõsgo bala bãagã maanda kõsgo a maanda vʋʋsmã sẽn ka tõe n vʋʋse a wɩngda yĩnsã. Donc yel-bãmba sĩibãmã sã tɩg n be ne a soabã t'a sã n yaa ned n yi wa Chine a segd n dɩka telefõn n deng n bool n togs log-tora yiri la a wilg tɩ yẽ zĩnda Chine n wa la woto n tar yẽ ne log-tɛm ning na n dee yẽ wã menga tõog n protège b menga n zoe n bãnge tɩ tõem tɩ yaa danger pʋg la bãmb sẽn be wã tɩ b protège meng yaoog n tõog n tɩp yẽnda bala ka modg tɩ bãada ki ayo yãmb mim tɩ b sẽn zoe n yẽ a karemba dũni wã zugã bãngdb sãn da yeelame t'a zemsa neb tus pisi la zaka la a sẽn yõka a sẽn kʋa neb 95 la zaka. Bon, la sã neb sẽn kõ source confirmé rãmbã b yeelame tɩ a yɩɩda woto a taa woto buud noor pisi sõor ning sẽn yet tɩ neb tɩ pisi la zakã yaa yẽ buud noor pisi la a sẽn zoe n yõk nebã a sẽn le zoe n kʋ nebã me t'a 95 la zakã bãmb pisi. Donc yãmb pa ne sɩda donc la neb wʋsg me n ka kiu neb wʋsg n sãoog ye n paam laafɩ yãmb pa yẽnde la b na ka paam traitement exact n tõe n tall n tɩ coronavirus tɩ b wilg tɩ yaa traitement la woto tɩ yaa tɩɩm tɩ sãn yik foo bɩ b rɩk ne n tɩ foo ye. Voilà, donc yaa tɩ sẽn wẽnd sẽn da tar n tɩ b ful n fuudã la vʋʋsmã problème dãmbã la yĩn-wɩngd dãmbã yaa la kõsgã yaa tɩ bãmba la b kell n talmsã essaye na n tɩ pa n tõog n soov neb sãnda. Donc sẽn be coronavirus pʋgẽ bilf la woto. D'accord. Voilà. Tõnd tagsdame tɩ tõnd me sẽn n kẽ pʋgẽ wã. Tõnd tẽngã taoor dãmb meng yik n yãnesame b maana conférence de presse. Yaa woto. N expliquer. Yaa woto. N yel nebã tɩ b gũusi. Yaa sɩda. Bala tõnd miime tɩ tõnd neb wʋsg yita ka n kẽnd Chine. Yaa woto bala. Ala wʋsg yita ka n kẽnd Chine tɩ tõnd teeda fãa zãnga, d tissu rãmba, téléphone dãmba, d moteur dãmba, Yaa woto. d télévision rãmba, yɛl wʋsgo fãa zãng yita beene. Yaa Donc sɩda. neb wʋsg yita ka ne kẽnd be, yaa wa yãmb sẽn togsa, sã n kẽng be n wata n wa mik tɩ fo yĩnsã yaa Façon. bãn bala yaa façon ay fo na n kẽng loto na bo reng n boole. Yaa woto. N togse tɩ bãmb me bãng tɩ en tout cas fo me yii tẽn-taaga. Yaa woto. La yaa woto ne woto. Yaa La sɩda. Wẽnd me sã n wa sõng tɩ fo me sã n tabe bɩ fo me gũus ne rɩ-yaalsa. Yaa woto bala. La f gũus ne wala yɛgl yaalsa fo wa n na n tʋma tʋʋma tɩ fo tʋme Yaa la woto leb n bala. dɩk sor bala le. Mo sã ne rũnã paga frontière dãmbã menga, sã ne Chine menga kote rãmb ning fãa bãagã sẽn paam n kẽ tɩ b yɛɛsdẽ wã, b maaname tɩ famille buudã fãa wã yãmb sãn tar y zak n vɩ be, bã yãmb yaa yãmb koabga nedbã ye ka le yite rasmã yi fãa nin-yɛng n na n yi n kẽng n tɩ ra zĩ-biisã. Oh, la sẽn c'est wẽnd ça. wã n wa tɩ yãmb paam n dɩtẽ ka rẽ nedbã ye ka le yit zakẽ wã ye ne tɩ b tõg maîtrise bãagã woto la b maanẽ. Ka rẽ bũmb yaa vʋʋsem bãag t'a tõe n long yaa danger wʋsg wa. Yaa danger. Donc la b sẽn maan woto wã, fo sãn yi neb n yes sur place n na n contrôle fo n gese fo sãn ka bãada tɩ fo yaoog n kẽng raagẽ wã, fo sẽn na le t'a n kẽes zakẽ wã, b na n le contrôle la fo. Contrôle la n gese fo. Est ce que fo ka rɩk bãagã n wat na n kos n be b zakẽ wã? Donc fãa sẽn na yɩl n tõg n sɛɛs bãagã la b sẽn ning nebã, ned fãa bee prison a zakẽ masã, voilà. Mi yete. Bɩ b sẽn yi tɩ mise à la quarantaine. Voilà, ma résidence surveillée masã la b boon yẽnda. Voilà. Donc yaa woto. Wakat ne lakda woto na Yãmb pa yɩl yẽ. paam maneg sɛ yaoolo. Donc yaa tɩ la tɩ yɩ boto ne tɩ paam n tõg maîtrise bãagã quoi. Yaa woto. Yaa woto. D'accord. Donc ma hawa a d na le wa tẽngã wã tõnd tagsdame tɩ yãmb wʋmame la a gi sagelsa tɩ rũnã sagelsa yaa bã-paal la sẽn na n kẽ dũni wã pʋgẽ wã. Yaa woto. Ned kam fãa be tɩ gugr kuur sã n yɩ vĩig yaa ned kam fãa pĩida zugu wã. Yaa woto. Tõnd me Burkina Faso tõnd pĩida zugu mosd wẽnd tɩ yɛl meng n na n be ka tɩ nan ka bãas meng Yaa tɩ nan sɩda, ka nana yaa menga tɩ n na n bõsd wẽnd tɩ Wẽnna yiisã n kõdo. Yaa Ada woto. sã n le wa paase. Ba, ka naana ye. Donc ned a yenda yetɩ tɩ m yetɩ dũni wã sɛɛba ka yɩɩd woto ye. Yaa sɩda. Yɛl wat tɩ d ka mis yɩɩd zĩinde. Yaa sɩda. Yãmb ka ne, donc rẽ yĩnga tagsdame tɩ yãmb kelga la sã gi sõsga la sã gi sagelsa y wʋmame ned ka fãa zãaga menga ne d yaalse, ned ka fãa zãaga meng ne sẽn ka be. Yaa woto. Wala wa yik bala yetɩ non, mam dat n maana mam m yebal n maanne N tɩ ges. ned ba ye ka tara ye. Voilà. Voilà, donc ned ka fãa zãaga meng ne. Yẽ me yel tõe wa paam la sẽn na ka paam nebã taaba. Yãmb ka ne sɩda. Donc puisque fo ka rat n yɩ wa neba taaba ye. Yaa woto. Donc yel kãng me na yõk balo yel me sẽn ka Yãmb pa yẽ. n ka neba taaba yel bala ma Yãmb pa na yẽnde. paam fo. Donc yaa woto. Donc tõnd tagsdame tɩ nebã wʋma sõma d na n tũume la sã gi bark wʋsg ne sagelsa tɩ bala bõ d ka paam na wʋsg ye. Yaa woto. Donc masã d na n wẽlg n kẽ Burkina Faso masã tɩ d mim tɩ masã sasa wa yaa wubsgu. Yaa sɩda. Yaa poussière tɩ février na n kẽed n paasdẽ. sɩda. Donc yãmb tara bõe n na n tog nebã zĩ-kãng me tɩ d yaool wa kẽ yãmb tʋʋmdã pʋgẽ masã tiki take? Bõ sã ne wala tõnd sẽn be ki ning wotone wã, nebã fãa mim tɩ yaa poussière wakato. Yaa woto. Dẽn poussière a ratame tɩ ned fãa protéger a menga bala microbe rãmb wʋsg bee poussière pʋga rẽgd buud toor-toor bee beene yaa neb n maan we-kɛɛnga tɩ a kʋɩ n sẽeg n bʋk n naag tʋma tɩ poussière rɩkda neb n dʋʋte, neb n fẽesd b yẽ. Neb n tʋbsda. Neb n tʋbsde tɩ dĩn woto fãa zãnga yaa microbe rãmba n yaa microbe rãmb bãmb tus ka tɛgse la masã ned fãa segd n protège a menga. Fo sãn be mobil pʋga, fo na n paga vita wã wala tɩ sãn tar kilim tɩ f ningi n na yɩl n protège f meng n yi poussière. Yaa woto. Fo sãn zao wa moteur tɩ fo bao wogdg yaa yũuga wa fo me yaglge n protéger, wala f le kẽnda ne no fo me na n yiis sor ninga poussière sẽn ka be. N ka be, bala yaa sãn kẽnd ne no tara soa wʋsg fo n tõe n maan n paam n yaa kẽne. Woto. Ay, ba moteur sã me tõeme. Wala moteur dãmbã yẽ bõn. N kẽ 6 mètres wã. Bãmb me kẽda 6 mètres la poussière baa sẽn beeme. Donc wotone fo sãn na n gãan yʋngo bɩ fo na n yi yibeoogo, fo tõe n bao kaam n ning f yõorã pʋga n na yɩl n tɩ poussière tekd n paada be a ka na n paam n sãag n kẽ pʋgẽ kɔa a tekd n paada yõ bokẽ wã. Fo sã wa fẽe woto, fo na n mikame tɩ yaa poussière sẽn yaa miigu. Yaa woto. Voilà, donc woto fãa solution rãmba n tõe n bao n contrecarrer poussière n bõ n paasde nebã me tõe n kĩnda bilf bilfu. Fo me sãn dɩk so tɩ sora yaa tẽ nabdre tɩ poussière yikdẽ, fo ka tõe n yetɩ fo bee mobil pʋgẽ bal n pag f vɩta tɩ fo kẽnd yaar bala n kẽ yaa fo taab la sẽn kẽnda sora kɩremsã La hagi. tɩ poussière kẽedba. Na yaa maneg sagl nebã zĩ-kãngã. Yaa sɩda. Nina sã n dɩk sora, yaa wa yaa yẽ yã yebal n tar mobil. Yaa woto. Yaa wa sora yaa yẽ ye sore. Yãmb pa. A sãn kẽnda, a ka mi tɩ neb meng n kẽnda ye. Ayo. Donc wiidi wa rãmbã yaa tɩlɛ tɩ bãmb mengã yãnse. Yaa sɩda. T'a loog tɩ poussière looge tɩ bãmb yaool looge. Donc woto fãa yɛl sẽn ka zemse bɔn tɩ fo sãn kẽnd ne mobilẽ, fo me be tõnd sẽn gomda pʋg bala, yaa sẽn me maan bʋg-bʋg bala n sõng fo me sẽn tõe tɛk kɔa, fo me sẽn tõe tɛka n na yɩl n tõoge n kogl nebã taabã me vɩɩmã. Yaa sɩda. Tɩ yaa woto bal la vɩɩmã, wala yaa woto la vɩɩmã tɩ fo kẽnd ne mobili wa kẽnd ne motɛɛr. Yaa woto. Bɩ tɩ fo kẽnd ne motɛɛr wa kẽnd ne mobili. Yaa woto. Donc rẽn kɩte tɩ yãmb sã na n gese, yãmb na mikame tɩ n kẽnd b ne mobile, bãmb sugrã n yɩɩd motɛɛ wã rãmba, motɛɛ wã rãmb sugrã me yɩɩda noorã rãmba. Yaa woto. A ka ne maamã rãmb yaa wʋsgo. Yaa woto, ça c'est vrai. Donc yaoog yĩm tɩ sã n fõ fo n sõa ne sãn pʋgr wa. Wa ka ne sɩda. Donc rẽ wã n kɩtame tɩ population wã fãa segd n naaga taaba n gese sã yaa wala bõnna wa saglsã pʋga, b tagsame n ges tɩ yũ koom meng wotone n dɩk sachet wa n lobg sor zug woto, yaa bũmb sẽn ka zemse. Ka zemse. Yaa bũmb sẽn ka zemse, parce que fo segd n contribuer la tẽngã yɩlgemdã pʋgã, kẽnd kãasd n tʋbsd yaare, fẽsd yaare, yik n tɩ rʋʋt yaare, sãad yaare, yaa yel yaals kɔa fãa tara zĩig spécial. Yaa rɩɩb la fo rɩ tɩ kelle n bes mobil n bala n saka n lobg sora zug bala. Tu vois, ça yaa désordre quoi. Sã wala tɩms ning sẽn tara b caméra wa soɛ wã zutã, bãmb dãmbã b ningd la alman hal tɩ b yaot b zug salge n yaa woto bala. Beoogã yẽ kõn le loba. Beoogã kõn le lobg ye, parce que la tɩ n yeelame tɩ vɩɩmã yaa yãmb na n naag taaba n kogl taaba la y sõng taaba tɩ yel da wa wa ye. Wa tõnd sẽn gom bãag ning sẽn wa wa yaa mi tɩ ka nebã fãa yik n tɩ bao maaga ye, la fo tɩ n be me ka bao maagã n yetɩ fo tooka be t'a wa yõk fo ned a to wa sẽn yõk yĩng wa. La yãmb sã n naag taab n koglg tɩ bãagã ka wa, la yãmb gɩdg tɩ bãagã ka wa, yãmb fãa n naag taab n tar laafɩ. Donc tẽng ka tõe n mi tɩ désordre sã wʋsg. Yaa sɩda. Yaa bãmb rãmb yaa pagba kẽng yik yibeoog n piis sora tɩ yõ soab kẽnd bala n bɩ a mobil pʋg bala n yãka saasɛ n dɩ rɩɩb n kell n lobg sora zug bal sẽe ka gũus bɩ motɛɛr ning soab t'a n doɛ n salg n Tu as vu, non? Yaa woto bala. Donc désordre la a wʋsgo, motɛɛr soab me tɩ n zaoome n zãada bidõ bala n yũuda n boond tɩ bisap bɩ lombre gi bɩ bõo n dɩka bala n lob sora zug bala la a ket n loore nina meng bul wẽnem n tʋb n walg fo. Yaa woto. Wẽnem n fĩis. La bas yetɩ fo ka yẽ maam la. Hal n sig n dat n le pãmb sẽn paas. Yaa sɩda. Donc woto yaa désordre n lebs tẽms poorẽ kɔa. Donc tẽng kẽng taoorã ka taoor dãmba a yembr tɛk n tõe n tʋm tɩ tẽngã kẽng taoore. Ayo. Baa a zak pʋgẽ tɩ ned yẽ sãn be bɩ yaa désordre n ka tʋm sõma bala, yaa zakã ka tɩ n yɩ propre o. Ka tõe. Yaa yãmb yik n maneg n yi t'a le wa t'a bal n tʋm yaare tɩ kell yaa désordre. Donc ned fãa na n tagsame tɩ n yaa responsable, fo me sẽn be tẽngã, fo me contribuer, fo me sẽn tõe n maan tɛka tɩ yɩ sõma. Yaa bũmb la fo yẽ sor zugu t'a rɩg n tõe n pʋglg neda tɩ fo sig n dɩka n zãag zĩiga yẽ fo menga burkina pidem, fo menga fo n boond tɩ burkina la woto. Yaa woto. Fo ka ra tɩ yel paam ned ye, parce que yel sãn paam neda yaa wa paama fo menga bala. Yaa woto. Voilà, donc yaa wotone n be poussière saglsã pʋga bilfba tɩ d na n togse. Kom moon sa. Yãmb mim tɩ bõ wa kambã yẽ rẽndame tɩ b sɩd protège b sõma tɩ sẽn dɩk tɩ b kambã n kẽngd école sala bõe b kẽnd bilf bilf kɔa. Yãmb mim tɩ pagb n be bɩ raob sãnda n dɩk kambã bal n yaglg bala, biigã meng tõe me ka gãd n bɩ porẽ wã lɛɛn ba t'a kell fibgd moteurã yaar bala tɩ fo sã zĩng ket n bɩs pɛleng yɩgda sãn ka Wẽnnaam sẽn yaa yolsg naaba. Yãmb mim tɩ wã toogo, wala bɩ tɩ farg n lʋɩɩme tɩ lebg zu-lɛɛga t'a yõg n yɛs yãbda bõ pagb sã na bul n bas kambã tɩ b kẽnda bɛɛla sã na bul n kẽnd n kẽed soɛ wã tɩ b toog me n ka kɔa, b toog ka be. Donc yel bãmba fãa yɛla b n segda n maan gũusgu la kambã sẽn digd école la tɩ b baoa kaamã n bolg bolg b yõora yam yɛm pẽ noorẽ wã ne tɩ b sãn vʋʋsd pesmã bɩ. Poussière sãn ta be tek beene, sãn ta tɩ b maneg n pek pek neere n yɩlga n soa, bala kambã sẽn gẽ ne rẽgdã, yẽ wat ne bãasã wʋsgo. Wala wa pagb n be yaa kʋɩɩm dãmba n ka tõe tɩ wʋm kɔa, yaa b lebg bala, yaa rog n bas pend wa sẽn da gom. Ma pagb rãmbã yaa mumam la. Yãmb pa ne. La y yeelame pʋg kʋɩɩm dãmbã sãn ta zaabrã be b sʋka. Doka maasɩa wã, b toog ka le be biigã fũuga pekdame, biigã yɩɩra fũ a ninga noeedre, a maana wãna a yob toog ka ye, yaa b kell n bas tɩ kambã de zogd roto, bala tɩ yaa nimbãaneg kɔa, yaa nimbãanega. Donc dẽnd b ges yel bãmba fãa n tõoge tɩ yɩlgemdã a rigda bãas wʋsg n yiis zak pʋga. Barka. Rẽgdã a wata ne bãas tus ka tɛka zak pʋga. Wala yãmb mi tɩ bãasã wʋsg fãa yaa rẽgda pʋgẽ la a yita, la yɩlgemdã sãn be be ba yãmb ne nasaar tẽmsã la bõwã sã bãasã sẽn ka wao wa tõnd tẽmsã yaa bõe, ned fãa rɩka responsabilité au lieu tɩ b kẽnd ne mobile menga, a bũn wʋsg fãa basame n kẽnd ne no. Yaa woto. Tɩ yaa sport ne a menga. Kẽer yaa wiidi la. Ka be waoog meng wa tõnd be ka tɩ fo me sãn tõe n yẽ n dɩ, bala rẽnd fo kẽnd ne mobil bedre maa fo me ka naana la f gob ne fu bɛda, tu vois ça. Donc yaa yɛl sẽn yaa yɛl wakat sẽn loog kɔa, yaa hal antiquité rãmbã wakat yella. Yaa sɩda. Yãmb pa ne. Donc yẽ yaa woto sẽn be bilfu tɩ d na n togse. Poussière me sãn kẽ neda, b segdame n gese, bala poussière tɩ n waa ne kõsgo, a tɩ n waa ne meoogo, a tɩ n waa ne tʋba zabre, a tɩ n waa ne bãas wʋsgo. Voilà, donc poussière a sãn kẽ ned t'a sɩnga kõsgo, yãmb na n wilg n tɩ pa la tʋʋle bũmb ning fãa sẽn tõe n maan n koglge tɩ bãasã wala tʋba rãmba tɩ b nettoyer n maneg fãa tɩ yaa propre. Voilà, woto yaa sõma. Poussière a le tɩ n namsa nina, bala nina la a kẽed wa. Donc a soab wa tɩ mikame t'a nina ka tar laafɩ ye, donc sẽn tõe n ning b vɛɛd dãmba, b tõe n portame na yel tɩ kolg wee kɔa. Voilà, yaa wotone. La a gɩ rũndã wã, mam sẽn na n sok yãmba, tõnd na n goma zaoogengã goama, tɩ d mikame tɩ zaoogengã a kẽ pãag fo. Bɔn sã ne wala zaoogengã bãagã, yãmb mim tɩ wakat la wakat buud fãa, mam tẽegda nebã n gom zaoogengã yelle tɩ nebã ka wʋmda võore nin tɩ ay yaa bõe tɩ yõ soabã yẽ daar fãa rẽnda gom zaoogengã la tɩ yeelame tɩ zaoogengã yãmb sẽn ne a wotone wã, sã b sãn na n gese wa neb koabg sã n be zags pʋga, neb pisg nii bɩ pisg wã fãa tara zaoogengã, a yaa yẽnd bãaga tɩ nebã solgd n ka gom ye, la sãn na n vérifier bala wa tɩ mikame t'a beebe a sẽn yaoog n be be wã. Bõe kɩ tɩ zaoogengã bãag yaa wʋsgã, bõe kɩ t'a namsd nebã? Yãmb sãn sok tɩ b na n leoka yãmb n yeel yaa n kɩta yaa wʋsga, yaa zaoogengã wʋsg fãa yaa bãn-longdem. Yãmb pa ne, parce que yãmb ne zaoogengã yaa a bee sẽn yaa hépatite zaoongo, a bee sẽn yaa sida wã zaoongo, a bee sẽn yaa syphilis zaoongo, a bee sẽn yaa gonococcie wã zaoongo, a taab wʋsg sẽn ta bãmb piila zak fãa la a wʋsg fãa yaa kãadmã bãn-longdmã. No mi tɩ tõnd zoe sõra naasã fãa zãng zoe yaa kãadmã bãn-longdmã. Rẽ kɩtame masã tɩ zaoogengã sãn tar neda ye sãn kẽng tɩ pʋgã, sã a rao wa rẽnd b naaga pagã n tipe, bala a bãn-longdem, b sã n le rog biiga, bãagã na n yõka biiga. Donc rẽ n kɩt masã tɩ zaoogengã bãaga yaa zu-loɛɛ wʋsgo n kõ zagsã rãmba, la nebã ka gomda yell ye, b sĩndame tɩ wa ka yell ye, tɩ a yaoog n na n namsba la a namsb nan dogd kam ninga. Donc ratame tɩ b tɩp zaoogengã t'a yi zakã pʋga, ned fo sãn dog biiga bɩ biiga meng yɩ laafɩ biiga. Yaa woto. La ra zoe n dog n yaa bãade. Yaa sɩda. Yaa rẽn kɩ tɩ zaoogengã a yaa yel-bedr wʋsgo, wala yãmb mim tɩ zaoogengã b sẽn boonda soab tɩ sɩda wã, yẽnda a maanda butõ-rãmb yĩngã zugu n maan zaogengo n namsd ãdem-biiga, n boonda soab tɩ hépatite, yẽ me a ket n maandame m zaoogengã bala n tõe n nams neda hal tɩ yɩ problème ne n paasde ãdem-biis tõorã, tõe me n ka hépatite ye, tõe me n leb n ka sida ye, tõe me n ka syphilis ye, tõe me n ka gonococcie ye. La sõorã mengã sãn ka tʋm neere, yẽ la sẽn pukr yĩngã zugu tɩ pĩndãmbã ra boond tɩ solgã. Yãmb pa ne tɩ bãag n da be pĩnda tɩ boond tɩ solga hal tɩ la solgã yetɩ yaa solg sẽn dũmd. Bɔn sã wa bãngrã pʋga, solg sẽn dũmd neda yaa toore, la sẽn pukd tɩ nebã tẽ tɩ yaa solgã, yẽ me yaa toore. La tɩ yeelame tɩ solgã sãn dũm yaa. A pukda yĩngã zugu n maan pal-pal woto wa koom nina t'a kell n filg bal filgd bõonego n ka tar koom ye. Solgã tõe n puka woto, sõorã sã le ka tʋm sõma me le tõe n maana même chose. Rẽ n kɩ tɩ wa sulga sẽn maan to-to. Wa sulgã sẽn maan to-to. Rẽ n kɩ tɩ rũndã yãmb na n mikame tɩ neb yetɩ sulg n tar bãmb ka le waoo ye, sã n ka nin-kʋd-kʋdã masã lebga zaoogẽ la a yʋʋrã, parce que wilgame tɩ bõe, ay sulga sãn da rũm neda a microbe kẽeda yĩnga n namsda soabã hal tɩ ka naana ye. Zaoongã rũndã wã me yaa même chose bala. Sõorã sãn ka tʋm sõma yaa tɩ le bala tɩ zaoongã yõka soabã n namsda tɩ b ka mi sẽn yaa bũn ning ye. Nina me zaoongã yaa bõnna yaa yĩn-gõngã menga n tar allergie t'a tõe n soo wa safan ninga, bɩ a tõe me n ning parfum ninga, bɩ a tõe me wa sẽn wẽnd yel bãmb buudã tõe n maaname C'est ça. tɩ lebg zaoong ne hal n namsda tɩ b sãn ka yik n ges pĩnda bɩ sɩd yaa yelle. Donc zaoongã le beeme wa syphilis. Yãmb mim tɩ yẽ me ket yaa kãadmã bãn longdo. Wala yẽ me yaa bãas sẽn yaa danger wʋsgo, yaa bãas sẽn yaa danger hal n tõe wa syphilis yaa neb wʋsg ka mi yẽnda ye. Nebã wʋsg mi gonocoque wã, mi hépatite, n mi bõnna sida wã, la syphilis wʋsg ka mi. A yaoog n tara nebã wʋsgo. Syphilis a tõeme tɩ yãmb zoobda salgd n lebg faoogo n wa yɩk n bas zugã vɩɩgo. Toy. N ye. Donc yãmb yeelame tɩ zu-kõorã yaa yẽ wa? Non, zu-kõogã yẽ yaa yĩngã gɛn namsã na yɩ wa ki tɩ zoobda ka le tɩ n bul yẽ wa tɩ zu-kõogã sãn ka rẽ. Syphilis zu-kõoga a toore. Yãmb mim tɩ bõnna sõora bãa me tõe n salga zugu. Hal ancien temps wa neb ning sẽn da yũud b rãamã wʋsgã tɩ yũ rãamã tɩ yãmb dag ne t'a kẽnda t'a zugã fãa zoobda lebg fil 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 woto. Voilà, donc tolole wa noa kõbdo. Donc rẽ kɩtame masã tɩ yẽ me yaa sõora bãa problème. Syphilis me tõe n maana woto la syphilis a tõe n minsã nini, a tõe me n paralyse neda, a tõe me n puk yĩngã zug n yaa butõ rãmba wa sẽn tõe n maan zogengo, wa sẽn tõe n maan pɛla tɩ yaa noada, wa sẽn tõe n tɩ maan noorã pʋg meng tɩ yaa noada n ka sɛt ye, bɩ noorã yɩngã menga tɩ yaa nodr bala n be be n ka sɛt ye. Woto fãa syphilis tõe n tʋmame. Dẽn bã bãmba sã ne gonocoque wã, yẽ soabã nebã wʋsg mi, parce que yẽ yita ko-pɛɛlg taoorã, yẽ yita ko-pɛɛlga tɩ b mi tɩ yõng la b boond tɩ mosã boone ka tɩ soom-piisi, nasaar yetɩ sood pɩsã tɩ bãmb yetɩ soom-piisi. Donc masã nebã wʋsg mi yẽnda. La sã syphilisã, fo sãn dog biiga, a tõeme tɩ biiga ta wa yʋʋm piiga t'a a nan ka bɩ n yɩɩd yʋʋmã tãag bii meng ye. A tõeme n bʋʋga yaokã meng t'a ka bɩtẽ ye, wa sẽn tõe n bɩtẽ la a yamã ka bɩt ye. Syphilis tõe n tʋma woto. Rẽn kɩ tɩ bãngdb sãn na me n tags tɩ syphilis a musiba menga yɩɩda sida wã. Bãngdb sãn na me tagsa woto sã ne wa tɩ pʋga bãngdb tagsgã. Wala, donc kɩtame bãmb zãngme nebã le bãng bũmba ye. Yõ tõe n sãama rogem la n ka rogmã tɛk la a sẽn na n sãama ye. A tõe n sãama yãmb mengã kãadmã. Yaa woto. D dɩk bilgri wa pagã pɛlã sã noad yaa tɩ rao me teedame yaa noad yaa yãmb da wʋm noog ninga ka sɛ. Sɛ kãtɛ tõe n maan. Ned fãa baooda a meng la. Yaa woto. Donc tɩ nina yib n wa n wa t'a yetɩ no tɩ yẽnda problème n tar yẽ gĩinã maagame, yẽ ka le tõe n maan baa fɩ. Tɩ mam sãn sokame tɩ zoagengã maa tara lame yaa la mam sẽn soka n ges yaa fo nugã n yɛs woto nug-bil sã n zab ne, est ce que fo le tɩ n talla nu-kãng n tʋme wa nugã sẽn tar laafɩ tɩ yetɩ ka tõe tɩ yaa rẽ n kɩ tɩ fo maaga bãaga menga a maagda raoa bɩ a tõe n maag paga la a sẽn wat ne sabab wẽns ning meng tɩ yaa noad la nina yaa raoolmã zugã meng n tõe n yãk wotone n kell n pãr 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 woto n pãr pãre wa ra sẽn pʋɩɩg n yɩ b maan to-to wã. Nina wã a tõeme n kell n koed koeda a gɛwã sʋka n koede bɩ b n kẽnga nina meng log to rɩl n tɩ yũ ne bugum n lagse. Yẽ yaa woto. Nina a tõeme tɩ yaa sã maan kẽed n taarã la sãn pʋgr kẽed beene kɔa. A sã maan kẽed n taarã n yiki a mikdame tɩ taoorã yaa wa b rɩka la mens n wã wã bɩ sẽn wẽndẽ maa sã n maan kẽed n taarã n yiki raoolmã zugã yõogda wa bugum woto fãa yaa sẽn be. Donc. Kɩtame tɩ a yella a toogo a yaa pag t'a yaa roa sãn tara a namsda lame hal tɩ ka naana ye. Rẽ kɩtame masã tɩ bãbãmbã yɛsa a le tõe n kẽe beene n sãam ãdem-biig rogem wa pagba wʋsgo, a tõe n kẽ trompe rãmbẽ wã n dɩ trompe a noe n bedge t'a lebg n yẽde tɩ be tɩ trompe bouché. A le tõeme n kẽ poglmã pʋga, n attaque poglmã hal n tɩg n ta rogsẽ wã n yɩ wã leb cancer menga. Donc woto fãa yaa sẽn be quoi. Donc a tõe n sãama pag rogem, a sãn ta dɔmɛ tõe n sãama rao rogem. Yẽ kɩtame tɩ neb ning sẽn n wat mam nengẽ tɩ yaa wala sẽn tɩpd ne wa rogmã yɛlã wa raopã yãmb mi tɩ raoã yaa testicule dãmbẽ wã la rog-biisã vɩ tɩ rog-biisã sãn be põosẽ wã tɩ põosã zãab sã n yaa sõama t'a bedremã sãn ta normal rog-biisã vɩ ne laafɩ tɩ bãmb me sũur noome. Dẽnda a sẽn be be woto wã wa zoagengã bãag sã n kẽ, a kẽedame n détruit rog-biisã. A sãn kẽ n détruit rog-biisã, yãmb mikdame tɩ yẽ lebga problème a to masã yaa bõe tɩ rao wã ka tar dogem sãn tɩg maan spermogramme a wat n gesame n miki ay tɩ rog-biisã ka be. Tɩ yãmb yaoog mi tɩ rao normalã a rog-biisã segd n ta rog-biis milio kobsi, milio 60 la segd n ta. Donc sãn ka ta milio 60 wã, b tagsame tɩ yaa boogr n be be. Wakat ninga neda rog-biisã tõe n taa milio 60 wã la a vitalité wã ra tɩ tɩ rog-biisã me vɩɩmã sẽn vɩ koabg pʋgẽ wã tõeme n ka ta 95 ye. Yẽ me paam tɩ pagã rɩk pʋga ket n yaa toog bilf kɔa. Woto loogr poore a tõeme tɩ wa rog-biisã a sõora t'a vitalité wa ta la yĩigrã t'a sãn kẽ poglem wã bɩ tɩ n kik n kẽng falop wã tɩ tõog tɩ pʋgã kẽ wã yaa toog kɔa. Donc yĩn kɩt masã tɩ rẽndame tɩ bãbãmbã rãmbã b reng n zab neba tɩ b ra wa tõoge n koms rao rog-biisi bɔn wa sẽn expliqué niiname rog-biisã sẽn ka be wã ra ninga wʋsg fãa yaa bãas n yõkba b yãadem wã tɩ pa tɩpe wa rao a rʋʋd sɩnegã sãn yõka n kaoos tɩ b ka tɩpe bɔn a tõeme n kell n yɩ sababo t'a wa leb kãsema t'a rog-biisã produga maasga. Yãmb tõe n wilga tõnd rʋʋd sẽdgã modɛl bala rʋʋd sẽlg nina n be tɩ sãn rʋʋd woto a wat n yaa wa sʋkr koom la b raag woto. Bãmb dãmbã ka rʋʋd sẽnege la tɩ yeelame tɩ bũmb fãa sã tɩ pʋga bãag fãa tara a yʋʋre wa mam da togs yãmb ka tɩ bãag sãn yi fãa nasaar dãmbã yaa bãng bɛdã baooda yʋʋre n kõ bãagã. Rẽ kɩtame masã tɩ wala yãmb mim tɩ wa tõnd n boonda soab tɩ rʋʋd sẽneka wã wʋsg bãngr sã bãngrã pʋga b tagsame tɩ la b boond tɩ bõnna calcul rénal. Calcul la tɩ yeelame tɩ bõe rat na n yeelame tɩ yaam-biisã sẽn be poorã zugu wʋsg fãa kug n be a pʋga. Dõnd kugr sã n yi be n na n sig rʋʋd kiugẽ wã n ka tõog n sigi n be wĩig ning sẽn zĩ wĩig ning sẽn yekda rʋʋd kiugã ne yaam-billã sʋka a tõeme n yɩ sababo n wa ne noamsg buud n kõ ãdem-biigã. A tõe n zaba a logre, a tõe n zaba a sɛɛga, a tõe n zabd n sikda pennã, a tõeme n kɩta soaba rʋʋd gilse, a tõeme n wa kɩte t'a rʋʋd meng wakat ning tɩ zɩɩm yita tɩ boond tɩ rʋʋd sẽnega. Wʋsg me ka bãnge bãasã sõma ye wala nina me boonda wala gonocoque wa tɩ rʋʋd sẽnega a rʋʋd tɩ ko-pɛɛlgã yitã tɩ rʋʋdmã lebg toogã a boondame tɩ rʋʋd sẽnega. Donc yaoog n ka rʋʋd sẽneg ye, bãag fãa ne a yʋʋre, bãag fãa ne a traitement. Dẽnd bãmba fãa tara traitement rãmb toor-toore tɩ tõnd traite ne tɩ Wẽnnaam sõngdẽ tɩ yolsg kẽede. Donc yẽ yaa wotone yẽ n kɩt masã tɩ wala rop taaba a ka zãada a põosã sõma ye, a wukda silip n yaa silip tagdo n yaa kẽnkẽ n ning tɩ kell n seer mep boto tõe n yɩ sabab n koms rog-biisã wa neb ning sẽn yũud b sigaarã a tõe n yɩ sabab n koms rog-biisã d ka gom kuru-kuru wa rãmb yẽla n pa gomda rãamã bãmb fãa tõe n yɩ sababo n koms rog-biisã. Rẽnd ne n kɩt masã tɩ bãmba rãmba fãa segd n areta lame surtout sẽn tɩg n yɩɩd wa ned ning sẽn tara problème kãnga wa ninga tara rogmã problème. T'a saad n namsd pagã bala tɩ yaa pagã n saada ne examen bɛda mik rũndã rũnnã raopã wʋsg me n ka le tar dogem ye, yaa wotone rẽnd. La y yeelame tɩ ra paam ka tar dogem. Bon, sẽn tɩ yɩ dũnna yaa woto, parce que yãmb miime yaa pag nengẽ yaa Wẽnnaam sẽn naan yẽ wã yaa rogmã yaa yẽ tʋʋmde yaa naturel bũmb sẽn yaa fo menga tɩ b kõ fo ka le yaa toog wa. Yaa sɩda. La rao ningẽ yaa toog n yɩɩd paga bala wala sẽn yes tɩ rao rog biis rĩnã t'a million 30 bɩ tɩ vitalité wa ta 65 %, mobilité 65 %, pag ning ka be woto aye. A bõnda sã n ta ovulation sã n ta bala tɩ fo sã n maan ne kẽed n tar bala mikdame tɩ ayo tɩ Wẽnnaam sã n sõnge kɩta sõma. Bon, wa trompe bouchée rãmbã fãa wʋsgã fãa wa n yaa zoagengã bãaga wala nina me ka mi tɩ yaa zoagengã bãag ye, parce que yãmb mim tɩ zoagengã sẽn manifeste ne nebã ka a yembre zoagengã tõe n manifestame n ka yikd n zagem wʋsg ye. A tõe n maaname tɩ nina yaa põosã n yib n zagem ne niinã yaa pɛlã, niinã yaa gɛ wa sẽnega, niinã a tõe n yib wa rũmã a poglmã pʋg bɩ a raoolmã pʋg kib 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 woto bala n le base. Donc t'a soaba ka rɩka en considération hal t'a wa tɩg n kẽ pãafo n wa tɩ komsa la a namsa tɩ yãmb yaoog n miime tɩ rao sã n tar laafɩ a sãn na maan kẽed n taare yaa sẽn na n kẽes la a yiis noor koabga yẽnda la laafɩ kẽed n taare. La yãmb na mikame tɩ rao pʋsg fãa ka le tõe woto rũndã ye, parce que bõe yĩnga b yaa bãad dãmba maa yaa éjaculation précoce n tara yẽnda me tara traitement toore. Ka yaamsa. Bon, nina ka yaamsa ye wa éjaculation précoce ba soaba yaa vif to-to a sãn ta bala ka yɩɩd minute ye o le tɩ rao normal la a segd n taa 4 à 9 minutes, 4 à 9 minutes la sẽn segd n maana. Voilà, donc entre yẽ sʋka yaa sõma quoi. La sã wa ka ta woto b tagsame tɩ yaa éjaculation précoce nina yaa érection molli nina menga a machine men ka le tõe n démarrer appareil wa tõe n essayer lame essayer a sã wa démarrer t'a yeta na n kẽng la a sẽn lebg n le maage. Donc yẽ lebga wãb raado. Yẽ yaa wa wãb raada f yib n tusta a yik tɩ le wõ kugs kugs n le. Donc wa yel bãmb ne belm n tuse. Ratame tɩ paam n maan traitement rapide t'a soaba wẽneg n paam laafɩ. Niinã me a yikdame la a ka yikd sõma ye, a yikdame yaa vala vala wa sãmbriɛɛre. Donc yẽ me le ka tõe n maneg yelle. Donc woto fãa zulue sẽn be zagsã pʋga la a yaa yẽnd bãase, yaa yẽnd bãasã kɩtame tɩ nebã ka gomda a yaoog n namsdb lame. Yẽ la tõnd sẽn boond nebã bas yẽnna, parce que la tɩ yeelame tɩ tɩpgã ka be yẽnd ye, tɩpg pʋg ka be yẽnd wa tɩpg pʋga fo na n taa fuula zaal tɩ b tɩp fo la fo sẽn dat na n paam laafɩ wã fo sã zãgs rẽ fo na wã gẽ zaala b na n tɩpa fo la fo na n baas n ka na n põse. Yaa woto. Donc yaa rẽ n kɩt tɩ yib n wilg nebã b sẽn tõe n maan to-to tɩ yɩ sõma tɩ pʋga tõog n yɩ sõma. La laafɩ sore sãn dat laafɩ sor n bãnga yaa yɛsẽne la yãmb be. Bon, laafɩ sore be paas pãnga yãmb sã n ta paas pãng yaara sẽn be ONEA wã noorã la tɩ tɩ gendarmerie nationale la poorã yãmb sã yetɩ yãmb data radio Optima laafɩ sor be Optima wã etaasã tẽngr bala. Wala yaa wotone tõnd lebg n pẽ pharmacie Tripano, pharmacie Tripano wã poor bal la tõnd sẽn be wã. Voilà, donc yã yaa wotone. Tõnd leb n waa ne yãmb mi tɩ tõnd consultation rãmbã machine dãmbã yaa zaalem ka yaoode tõnd le waa ne machine paalle n paase tɩ ned sã n dat machine kãngã sãn yik beoogã ka rɩt ye a watame tɩ b rɩka tension wã a tar n kẽ machine n yɛlse tɩ machine rɩka a taille wã a tension wã a yĩnga kaamã fãa n ges gese tɩ b yis tike n kõ ne a saglse fãa zaalem ka yaoode. La ned sã n zoe n dɩ n wa a tõe n maana machine taabã la machine kãngã a ka tõe n dɩk tension rãmba la bõe, parce que tõnd sã n na n dɩk me bon a na n kõ fausse information rãmba a soaba sẽn zoe n dɩ wã a tõe n dɩka excitant rãmba tɩ kɩta tension wã monte tɩ yãmb ges machine wã tẽ t'a tension wã montame maan niname maan yɛl t'a tension wã sigi tɩ yãmb ka bãnge. Donc machine kãng sẽn tõe n gese yaa neb ning sẽn wa pĩnda wala yibeoogã bala sã wa ta midi n dabda tɩ nebã fãa rɩɩmda. Donc machine kãng tʋʋmda a yibeoogo pĩnda sẽn dat b tõe n wa gesa yẽnda yaa zaalem bãnga b tension wã a sigdame bɩ ya mim tɩ tension wã sigba wʋsg n yɩlem nebã nensã. Yaa sɩda. Nina zaalem tɩ m ninga sobdame la bõe maan bõe la yãmb sãn ta a sãn dʋba la yãmb mik t'a tension wã sigame. La sã yũ Nescafé. Bon, nina me a sãn mont wʋsg n ta wa 18 a ninga le sobdame. Donc bãaga yaa woto, a sãn monte yaa yelle, a sãn sigme yaa yelle. Donc yẽ wã fãa tara solution rãmba b sẽn na n maane tɩ b rãmbã wẽneg n paam laafɩ. Bon, d sẽn na n tẽeg n gome, yaa tõnd yib n gom kolopati wã yella, d ka tõe n wa sõs n ka kẽem y bilf ye. Yãmb miime tɩ kolopati wã yẽnda a yaa bãaga tɩ nebã wʋsg rag n ka mi a ye. Rẽnd kɩtame tɩ a yaoog n tara nebã wʋsgo, rẽnd kɩtame tɩ lebg nimbãaneg ne nebã hal tɩ ka naana ne be. Bon, b tagsame tɩ kolopati wã yaa pemsem sẽn be pʋgã roogẽ, pemsem sẽn be pʋgã roogẽ, tɩ a kɩtame tɩ pʋgã a tõe n waa ne pʋ-zabre, a tõe n waa ne zoadga, a tõe n waa ne sẽedo. Nina tõeme tɩ yãmb mi tɩ ned sẽn tõe n bas pemsem daar fãa tɩ yaa laafɩ pemsem, yaa wa noor 14. Nina tɩ zĩnda lɛɛra yen bas n yɩ noor 14 me. Donc yẽ wã dẽnda gese, est ce que a tõeme wa maan consultation n gese, est ce que ka kolopati wã n tara? Nina me tõe n zĩime tɩ bilf fãa yaa zoadg bala. Donc woto fãa kolopati wã sĩig rãmba. Bala kolopati wã neb wʋsg boonda maam tɩ tõnd ka togsda yʋʋra ne moore. Tõm yeele tõnd togsgã pʋga, tõnd tagsame tɩ yaa yẽla moosã sẽn da boond tɩ bãgõodsã. Bãgõodse. Bãgõodse t'a saad n vilim ne yĩnga. Maladie qui se promène. Wala, a tõeme n dʋʋ yõogã sĩ wã, n zabd sĩ wã, hal tɩ b sãn ka yik pĩnd bɩ a tõe n wa ne sabab wẽnse. A tõe me n dʋʋg poorã, n vʋdgd poorã woto wa b kõsa ne pĩim daa ning t'a vʋdgd yõoga woto wa sũurã sẽneg n yit hal poorẽ wã. Woto fãa kolopati wã sẽn tõe n tʋme wakat ninga, tõeme n zabd yublã, a soaba yublã, yublã meng la a rʋʋg n zabdẽ. Nina t'a zabd yublã n dʋʋgd zugã, nina a tõe n kẽ articulation rãmbã wa sugudsã n zabdẽ tɩ b ka mis yaa bũ-ning kɔa. Yaa woto. Tɩ b sãn tɩ maan examen rãmb bɩ be tɩ b ka yẽ bũmb ye, t'a soaba yaoog n yaa bãada. Sas-kãnga a na n waame tɩ b gese, est ce que ka kolopati wã n tara woto. Loogr poore kolopati wã tõeme n zab wa lʋgre, tɩ yãmb lʋgrã zabdame la peesmã sẽn be be n ka yita yaa a na n wɩka lʋgrã t'a zab wa. Yaa woto. Kolopati wã le tara tõk ne bãa ning sẽn boond tɩ hernie tallã pʋgã sẽn yɩ n pãrg pʋgẽ wã. Bala wa peesmã sãn tɩ wɩk yõog wã yaa n ka yit n nukd yõoga t'a nukd pʋʋrã zĩ-kãngã yaa a na n tara pʋgã wã bilf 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 fo sẽn zeglem t'a rʋʋdã, a na n wa pãrga pʋgã tus ning sẽn yaa faoog n be pʋgẽ wã tɩ b yet yaa hernie talli. Yãmb pa ne sɩda kolopati wã a lem tara tõk ne hernie discale ra tɩ tɩ poorã kõaba sẽn yɩ b yetɩ yaagame bɩ neer kõense bɩ bõo bũi la sẽn tar tõk n ne yẽ wã. Kolopati wã maagã sãn kẽng tɩ yɛls poorã zug n zabd poorã n ka basdẽ ye, a ra tɩ yeelame t'a a rɩta kõaba sʋk ko-saalg ning sẽn be beene wã. A sãn dɩ yẽ sɛmã sã a yel waame kõaba na n duuga taaba, neer dãmbã na n kõensame, a tõeme tɩ f leba koamsa, a tõeme n wa ne nomsg buud toor-toore. Kolopati wa le tõeme n zab wa kɩɩla, nina yaa kɩɩlgã yela a zabda n wa yɩ-long kɩɩlgã yembrã. Nina a tõeme n zabd kɩɩlgã n wãagd gera fãa n sigd rũmnu wã, nina a bul n sigda hal karg wã menga. Nina a vʋdgda a kɩgbã wala b rɩka põend sẽn kaad kɩgbã tɩ l n vʋdgd bal sõddd, nina yaa gɛ wala a vʋdgd woto. Donc dat yeelame tɩ kolopati wã tara tõk ne bãag wʋsg kɔa wa arthrose rãmbã n tara b arthrose bãasã. Kolopati wã a tara tõk ne bã-kãng yɛsa. A kolopati wã le tara tõkre ne wala b sẽn boond bãag ning tɩ kooko wala bãmb fãa yaa kolopati wã kam kɔa. La tɩ yeelame tɩ kolopati wã sã wa koge yĩngã pʋgmã sã, a vẽnegda bãas ka tɛka sẽn tɩp tɩ ka sɛt ye. Yaa woto. Wala a tõe me n vẽnegame wa kooko tɩ b tar tɩpg n tar tɩpg yʋʋm ka tɛka zero. Kolopati wã le tõe n vẽnega a meng wa pʋ-nodre, tɩ wakat fãa soaba pʋga a nodr la tɩ b na n tɩ rɩɩga pʋ-nodr tɩɩm yɛla sãn maan bala la sã maan bala a bãagã sẽn le yiki. Dĩn kolopati wã a yaa bã-wẽnga, a tõe n le maana ned wa sinusite rãmba, tɩ wakat fãa yaa n kẽng meoogã tara yẽ zugã zabdame, yẽ wã yoogdame tɩ b pa tol n tar solution sẽn tõe n tʋm ye. Parce que kolopati wã sẽn yaa bã-wẽngã yaa bõe, a sãn be yĩngã pʋga a rɩta yĩngã sũudã, a rɩta yĩngã sũudã n bas yĩngã wanga, tɩ pemsem bilf sãn kẽ fo bɩ lebga yelle yaa kõsgo yaa tĩsga, a tõeme n wa ne naong buud toor-toor sã ne wa bãngrã pʋga wa nasaara wa bãngrã pʋga b tagsame t'a tõe n wa ne naong buud toor-toor bãmb kobsi naong toor-toor toor-toor kobsi yĩngã pʋga. Wala. Donc rẽ n kɩte tɩ kolopati soaba yãmb karg n na zabr la karg waagdame la karg maagdame la no-bi wã kiida sõdd la karg tẽngrã ka tõe n sã yik yibe pĩnda ka tõe n tag tẽngã la. Donc kell n lebga problème dãmba a soaba lebga tõnd modg b moon tɩ Japon yĩngã fãa détériora zãnga. Wala yĩngã baa ye ka le bɩ sẽn kẽnd sõma ye. Kolopati wa yɛsa a le tara tõkre ne wa raopa komsgo bɩ pagba komsgo, parce que rao a sãn tar pãnga, a sãn tar laafɩ, yẽ me appareil sexuel la yaa sõma, pag me yaa woto. Donc woto a fãa tõe wa kɩtame tɩ rao ka tar yam loe ne paga bɩ pag ka tar yam loe ne raoa. Bãmb fãa tara tɩ toor-toor tɩ b tõe essaye n corrige yel bãmba tɩ b rãmbã tõog n paam laafɩ hal tɩ yaa sõma, wala. Ok, donc tõnd na n kell kɩtame tɩ yãmb malg n togs zĩigã sõma. Tõnd tagdame tɩ tõnd gɛtba ned kã fãa zoe yãmb ne numéro wã, yãmb sẽn dɩk numéro nina be fãa n boole yaa la sẽn yɩ tiki la yãmb n tik. Yaa woto. Tɩ yell ka be a pʋgẽ. Rẽnd tõnd sẽn be zĩig ninga yaa paas pãnga. Yãmb sãn ta wala paas pãnga, neb ning n ka mi paas pãnga, b bãng tɩ hôpital yalgdo be paas pãng pʋgẽ wã baa yẽ noor wala t'a yetɩ fo rata pharmacie Tripano. Pharmacie Tripano wã wẽneg n be ripoorã be bala. Sã n ta be tõnd be pharmacie wã ripoore, wala n boond tɩ Radio Optima rũnnã wã, yaa ancien immeuble de la Francophonie wã, wala yaa bɩ la tõnd sẽn be wã n tɩpdẽ wã ne tõe n yik wa gesa a meng zaalem pa bao tɩ f ra bũmbu, pa bao tɩ f zã ligd n wa ye, tõe n wa kẽ n ges f menga n bãng bũn ning sẽn tar fo. Tõnd me masĩn dãmbã sẽn tõe n yẽ tɛka masĩnã sãn ka tõe n yẽ wa nina wa tɩ yeelame tɩ yẽ waam la b ka yaoog n ka togs yẽ bãaga ye, masĩnã ka tõe n yẽ bãasã fãa sẽn be dũni wã zuga ye. Wala nina b sã yetɩ wa kolopati n tara a ratame tɩ b yetɩ no tɩ wala yẽ kargã n zabde ma wala yẽ kɩgbã n vʋdgde yãmb pa ne ninsab la yel yaa toog kɔa. Donc wakat ninga yaa wotone n data tõe wa gesame wa tãnsoã rãmbã yĩngã kaamã rãmba sagl sẽn be be. Machine paal n na wa. Wala machine paal n wa ayo. Donc machine bãmb fãa yaa opérationnel le ne ning sẽn dat na n gesa tãnsoã rãmb la bõe wã a wata yibeoogo la a ra rɩ kɔa a basda rɩɩbã la a wa n maane n yaoog maane la machine dãmbã taabã sẽn get kolopati la sẽn wẽndẽ wã bãmb dãmbã bas rɩ n wa a tõeme, wala bãmb yaa normal le. Donc yẽnda yaa wotone. D'accord, la sãn dat laafɩ sore yaa lɛɛr bʋg ne lɛɛr bʋg la tõe n pa paama. Laafɩ sor tʋʋma yaa yibeoog 8 heures n tã zaabr 17 heures, wala daar fãa zãng yaa woto la tɩ tɩ lundi n tɩg n tã samedi, sãn yaa wala dimanche n yaa yibeoog 8 heures n tã 13 heures, wala yaa woto la tõnd tʋʋmdã. D'accord, donc yãmb yaool n gom émission kãngã pʋga tɩ d mim tɩ d le bee ne taaba. Rẽnd bon d ka paam n kẽ wa hépatite rãmba, sinon bãmb traitement, wala bon yaa sɩda. Donc wala yel bãmb dãmbã yẽ me tara tõk n ne bãas wʋsgo n leb n yaa épidémie n tɩ sek b goma yelle la wakata tɩ d na wa n gom yẽnda. Donc yẽnda yaa wotone mam sẽn tara koɛɛga n na n kõ yaa tɩ neb ninga sẽn kogend b bãad dãmbã bãmb yɩ sugr dãmba, parce que yãmb mim tɩ bãad dãmb n be bon ka tõe tɩ maaga kɩtame t'a soaba yama ki ye la ninga ka naana ye. Yãmb ka ne wala yʋngẽ ned wa n boond maam ne wala 3 heures du matin, n boond maam ne 3 heures du matin, mam yik n dɩke n tẽ tɩ yaa wa ned sẽn n sɩd yaa wa maad kɛgenga t'a ka tar solution ye la a yeelre a tẽenda rag n datame n yĩsã zabdame tɩ yẽ rat tɩpgo la yẽ ka tar ligdi tɩ yẽ me rat n boond maam n gome tɩ yibeoogã sãn tõe n waame. Tõnd yeele la ges yaa yãmb mi tɩ ka yʋnga la yãmb wat yaa yibeoogo yãmb ada bas tɩ beoogã vẽe tɩ yãmb bool maam ka sõs. Donc mam sãn nan ka tõe n gũs yʋngã yaa b na n yika yibeoogo n wa tɩp yãmb ne gõeemã wãn wãna bala gõeem sam ka tõe n dɩ ye. Yãmb mim tɩ ãdem-biig n segd n gũs gõeem tɩ yaa laafɩ gõeem yaa heure a yopoe a sãn gõe tɩ ka ta woto a na n wa lʋɩ bãaga tɩ wa namsda. Donc yẽ yaa wotone. Tõnd wakata t'a n sɛɛmẽ agi. Ya woto. Pʋʋsẽ ne tõnd gɛtbɔ. Donc d na n pʋʋsa nebã fãa gilli, Burkina wen-vɩɩsã naasã fãa gilli, na n pʋʋsa nebã fãa gilli, taoor dãmb la poorẽ dãmba tɩ Wẽnd sã n sake wakata tɩ d na le. Seg taab n le kõ sagl sẽn yɩɩd wotone. Pagb la rapa yãmb sẽn da get tõnd wakat kãnga, tõnd na n pʋʋsa yãmb bark wʋsgo. Tõnd mim tɩ yãmb yɩ wʋsgo n zĩnd n ges tõndo, tõnd na n pɛga yãmba, tõnd na n pʋʋsa yãmba, la Wẽnd na kõ yãmb fãa laafɩ, Wẽnd na kõ tõnd fãa zãng laafɩ, Wẽnd na kõ Burkina Faso nin-buiidã fãa laafɩ, tɩ laafɩ sã n be yɛl ninda sẽn ket tɩ ba fãa zãnga tagdame t'a na n kẽeme. Donc tõnd na n pʋʋsa yãmb barka la d kõ taab sɛk yĩndaare tɩ Wẽnd sã n sake ne émission Laafɩ sore. Donc y bark wʋsgo, Wẽnd na kõ d yĩndaare.